Kuidas ehitada edukas ettevõte ja leida investorid, kui ettevõtte eesmärk pole üksnes rahalise kasumi teenimine, vaid ka ühiskondliku probleemi lahendamine? Sotsiaalne ettevõtlus seab ühiskonna üldise huvi majandustulemustest ettepoole. Nii pole sotsiaalse ettevõtte puhul kasumi jaotamine enam äri peamine eesmärk, vaid vahend ühiskonna ja keskkonna parandamisega seotud laiemate eesmärkide saavutamiseks. Nagu iga jätkusuutlik äritegevus, peab ka sotsiaalse ettevõtte tegevus vastama turu-uuringus varem kindlasetud nõudusele. Rikkuse ja töökohtade loomiseks peab see olema piisavalt kasumlik. Kuid peamise väärtuse annab positiivne mõju ühiskonnale. Sotsiaalne ettevõte otsib investoreid, kelle jaoks edu pole ainult kasum, vaid teadmine, et nende äri on maailma kuidagi paremaks teinud. Eestis pole sotsiaalsed ettevõtted ja investorid veel üksteist leidnud. Rahastusvõimalused on killustunud ja teadlikkus sotsiaalsest majandusest on kesine. Sofima projekt edendab sotsiaalsete ettevõtete ligipääsu rahastusvõimalustele. Arendab sotsiaalsete investeeringute turgu, et projekti lõppedes on nii investorid kui sotsiaalsed ettevõtted valmis vastastikuse kasu saamiseks.